Bienvenidos a Pinceles del Tiempo. Hoy te invito a dejar atrás el ruido del día y a caminar, muy despacio, por la orilla de un río donde la primavera acaba de despertar. Escucharás uno de los grandes clásicos de la literatura, El viento en los sauces, de Kenny Graham. Busca una postura cómoda, cierra los ojos si lo deseas y deja que las palabras te acompañen. Sin prisas, comenzamos. Capítulo 1. La orilla del río. El topo llevaba muchas semanas ocupado con la limpieza de primavera de su pequeña madriguera. Primero barrió el polvo, luego fregó el suelo, limpió las paredes, sacudió las alfombras y abrió cada rincón para que entrara el aire fresco. Trabajó tanto y durante tantos días que terminó cubierto de polvo y completamente agotado. Y ocurrió algo inesperado. El aire cálido de la primavera comenzó a colarse por los estrechos túneles de la tierra. Traía consigo un aroma nuevo, el perfume de la hierba recién cortada, de la tierra húmeda, de las flores que despertaban después del invierno. El topo levantó la cabeza, permaneció inmóvil unos instantes, respirando profundamente. Sintió de pronto que ya no podía seguir encerrado más bajo tierra. Había llegado la primavera y todo su ser le pedía salir al mundo exterior. Entusiasmado, sin pensarlo dos veces, dejó a un lado la escoba, abandonó el cubo y el trapo de limpiar y comenzó a subir por el estrecho túnel que conducía a la superficie. Poco a poco el túnel comenzó a llenarse de claridad. A cada paso el aire se hacía más fresco, más ligero, más dulce. El corazón del topo latía con una emoción que hacía mucho que no sentía. Finalmente, empujó con fuerza la tierra que cubría la salida de su madriguera y asomó la cabeza al exterior. Durante unos instantes tuvo que entrecerrar los ojos. La luz del sol le pareció tan intensa después de tantos días bajo tierra. Frente a él se extendían prados cubiertos de un verde brillante. Las flores silvestres salpicaban la hierba con pequeños destellos de color. Los árboles comenzaban a cubrirse de hojas nuevas que se mecían suavemente con la brisa. Los pájaros cantaban desde lo más alto de las ramas, como si celebraran el regreso de la primavera. Abejas y mariposas revoloteaban entre las flores y el aire entero parecía lleno de vida. El topo respiró profundamente. Nunca había sentido un aroma tan limpio, tan fresco, tan lleno de promesas. Entonces se echó a correr. Corrió sin saber muy bien hacia dónde, riendo para sí mismo, saltando sobre los pequeños montículos de hierbas, dejando atrás la oscura madriguera. Corría simplemente por el placer de sentirse libre. El topo siguió corriendo sin detenerse. Atravesó praderas, cruzó pequeños senderos y pasó entre setos cubiertos de flores silvestres. De pronto, el terreno comenzó a descender suavemente. Un sonido nuevo llegó a sus oídos. Era un murmullo constante,
fresco, alegre, un sonido que nunca antes había escuchado, tan de cerca. Dio unos pasos más, apartó unas ramas y entonces lo vio. Ante él se extendía un ancho río. El agua avanzaba tranquila, reflejando el cielo entre suaves destellos de luz. En algunos lugares corría con rapidez, en otros parecía detenerse por un instante, como si quisiera descansar bajo la sombra de los árboles. El topo permaneció inmóvil, contemplándolo con verdadero asombro. Jamás había imaginado que pudiera existir algo tan hermoso. Las pequeñas ondas acariciaban la orilla, aquí y allá. Las hierbas se inclinaban sobre el agua, moviéndose lentamente con la corriente. Todo parecía lleno de vida y al mismo tiempo profundamente sereno. Sin darse cuenta del tiempo que pasaba, el topo continuó observando el río, fascinado por aquel mundo completamente nuevo para él. Mientras contemplaba el río, el topo oyó de pronto una voz amable. ¿Qué estás mirando con tanta atención? El topo volvió la cabeza sorprendido. Sentada junto a la orilla había una pequeña rata de agua. Permanecía muy quieta, observándolo con una expresión amistosa. «¿Es un río, verdad?», preguntó el topo con cierta timidez. La rata sonrió. «Claro que es un río, y es el mejor lugar del mundo». El topo siguió mirando el agua, todavía maravillado. Todo le parecía nuevo. Nunca había visto un río así. He pasado casi toda mi vida bajo tierra. La rata pareció comprender enseguida su asombro. Entonces has llegado al lugar indicado. Aquí siempre hay algo hermoso que descubrir, dijo la rata. Durante unos instantes ambos contemplaron el agua en silencio. La corriente seguía su camino con calma, mientras las hojas de los sauces se mecían sobre la superficie. La rata se acercó despacio a la orilla y observó al topo con una sonrisa tranquila. «Parece que eres nuevo por aquí». «Lo soy», respondió el topo. «Hasta hoy apenas conocía otra cosa que mi madriguera. Todo esto me parece maravilloso». La rata dejó escapar una suave sonrisa. «Lo comprendo. El río tiene ese efecto en quienes lo descubren por primera vez». Durante unos instantes ninguno de los dos dijo una palabra. El agua seguía deslizándose junto a ellos con un murmullo constante, mientras una ligera brisa hacía bailar las hojas de los sauces. La rata tomó una pequeña piedra y la lanzó al agua. Los círculos se fueron ensanchando lentamente sobre la superficie hasta desaparecer. «Podría pasarme aquí todo el día», dijo con serenidad, escuchando el río, viendo cómo cambia la luz, contemplando el paso de las estaciones. Nunca me canso de él. El topo seguía mirando el agua con auténtica fascinación. Cada reflejo, cada pequeño remolino y cada destello del sol le parecían un descubrimiento. Entonces la rata se volvió hacia él y le preguntó con amabilidad: «¿Te gustaría dar un paseo por el río?». La rata señaló con una sonrisa una pequeña barca que descansaba junto a la orilla. Era una embarcación sencilla, de madera bien cuidada, que se balanceaba suavemente sobre el agua. Con un movimiento ágil saltó a bordo y sujetó el cabo que la mantenía amarrada. «Sube con cuidado», dijo con amabilidad,
Hoy el río está especialmente tranquilo. El topo dudó un instante. Nunca había subido a una barca. Todo aquello era completamente nuevo para él. Apoyó una pata sobre la madera, luego la otra, y con cierta torpeza tomó asiento frente a la rata. La barca se apartó lentamente de la orilla. Apenas se oyó un leve chapoteo cuando el remo tocó el agua por primera vez. El río lo recibió con una calma infinita. La corriente avanzaba despacio, mientras el reflejo del cielo parecía deslizarse junto a ellos. El topo contemplaba cada rincón con los ojos llenos de asombro. Nunca imaginó que el mundo pudiera ser tan amplio ni tan sereno. La rata remaba sin esfuerzo. Parecía conocer cada curva del río, cada árbol inclinado sobre la orilla y cada rincón donde el agua se volvía más silenciosa. Durante un buen rato, ninguno de los dos sintió la necesidad de hablar. Basta con escuchar el suave rumor del agua, el canto lejano de los pájaros y el murmullo del viento entre los sauces. Topo respiró profundamente. El aire era tan fresco y agradable y llevaba consigo el delicado perfume de las flores que crecían junto a la orilla. Todo cuanto veía despertaba su curiosidad. Los juncos se inclinaban sobre el agua, las libélulas brillaban al pasar y pequeños peces desaparecían entre las sombras con un rápido destello plateado. «Nunca imaginé que existiera un lugar como este», dijo en voz baja el topo. La rata sonrió mientras seguía remando con calma. «El río siempre tiene algo nuevo que mostrar. Incluso quienes lo conocemos desde hace años encontramos cada día un detalle diferente». La barca continuó avanzando sin prisa. De vez en cuando la corriente la empujaba suavemente y otras veces bastaba un ligero movimiento de los remos para mantener el rumbo. El silencio entre ambos era cómodo. No era un silencio vacío, sino uno de esos que solo existen cuando dos amigos disfrutan del mismo viaje. El topo dejó que su mano rozara la superficie del agua. Estaba fresca y cristalina. Las pequeñas ondas se alejaron formando círculos que poco a poco desaparecieron corriente abajo. Durante unos instantes ninguno habló. Solo se escuchaba el rumor del río, el canto de un mirlo entre los árboles y el suave crujido de la madera de la pequeña barca. El río describía una suave curva entre los árboles. La luz del sol se filtraba entre las ramas, dibujando pequeños reflejos dorados sobre la superficie del agua. El topo miraba de un lado a otro sin saber dónde detener la mirada. Todo le parecía nuevo, tranquilo y lleno de una belleza que nunca había imaginado. A veces la corriente pasaba junto a una pradera abierta. Otras veces los sauces inclinaban sus largas ramas hasta rozar casi el agua, como si quisieran saludar a los viajeros que navegaban bajo su sombra. La rata seguía remando con movimientos lentos y seguros. No parecía tener prisa por llegar a ninguna parte. «Lo mejor del río», dijo al cabo de un rato la rata, «es que nunca obliga a nadie a correr. Basta con dejarse llevar y disfrutar del camino». El topo asintió en silencio. Comprendía exactamente lo que quería decir.
aunque apenas acababa de descubrir aquel lugar. Una ligera brisa levantó pequeñas ondas sobre el agua. Las hojas comenzaron a susurrar entre sí, mientras una nube cruzaba lentamente el cielo. Durante unos largos instantes, ninguno de los dos habló. El río parecía contar su propia historia, con el murmullo incesante de la corriente. La pequeña barca siguió deslizándose río abajo. La corriente era tan apacible que apenas parecía moverse. Solo el suave impulso de los remos y el murmullo del agua acompañaban el viaje. El topo apoyó las manos sobre el borde de la embarcación para contemplar mejor el paisaje que se abría ante él. Todo era tan nuevo. En una orilla crecían altos juncos que se balanceaban levemente con la brisa. En la otra, los sauces extendían sus largas ramas hasta besar casi la superficie del río. De vez en cuando, una trucha rompía el agua con un pequeño salto. Después, todo volvía a quedar en silencio, como si el río recordara enseguida su calma habitual. La rata seguía remando sin esfuerzo. Conocía cada recodo, cada piedra oculta bajo el agua y cada rincón donde la corriente se hacía más lenta. Hay lugares, dijo con voz tranquila la rata, donde uno siente que el tiempo deja de tener importancia. El río es uno de ellos. El topo sonrió. No encontró palabras para responder. Sentía que aquel paseo era suficiente por sí solo. La brisa llevó hasta ellos el aroma de los lirios silvestres y de la hierba recién calentada por el sol. Muy a lo lejos se escuchó el canto de un mirlo, claro y pausado, perdiéndose entre los árboles. La barca continuó avanzando sin prisa, como si el propio río quisiera alargar aquel instante de tranquilidad. Poco a poco, la rata dirigió la pequeña barca hacia la orilla. Con un ligero movimiento del remo, la embarcación fue perdiendo velocidad, hasta quedar casi inmóvil junto a la hierba. El río continuaba su camino, indiferente y tranquilo, mientras las hojas de los sauces susurraban sobre sus cabezas. «Hemos llegado», dijo la rata con una sonrisa apacible. «Espero que este paseo haya sido de tu agrado». El topo tardó unos instantes en responder. Miró una vez más el agua, los árboles y el cielo reflejado sobre la corriente. «Ha sido el día más hermoso que recuerdo», dijo al fin con sencillez. La rata saltó a tierra con agilidad y sujetó la barca para que el topo pudiera bajar sin dificultad. Esta vez ya no se movía con tanta torpeza. Había aprendido, en muy poco tiempo, a confiar en el río y en su nueva amiga. Caminaron despacio por la orilla, sin prisa ninguna. El aire seguía siendo templado y el murmullo del agua los acompañaba como una melodía constante. Ninguno sintió la necesidad de hablar. En ese momento, el silencio expresaba mejor que las palabras la paz de aquel lugar. El topo volvió la vista hacia la corriente una última vez. Aquella mañana había salido de su madriguera sin imaginar que el mundo pudiera ser tan amplio, tan sereno y tan hermoso. Comprendió que aquel río guardaba todavía muchos caminos por descubrir y que mientras existiera
su rumor entre los árboles, siempre habría un lugar al que regresar. Gracias por acompañarnos en este paseo junto al río. Descansa, respira con calma y deja que la tranquilidad de ese lugar te acompañe. Cierra los ojos, respira con calma y deja que el sueño llegue cuando quiera. Buenas noches y descansa.